We are not at war with the taxi industry. We are not going to be at war. We want to work with them, and we are helping them, and we understand they are in distress like every other industry. This is not the time for shutdowns and unnecessary protest. This is not the time. We are discussing how money must be distributed. Ekugqibeleni icandelo leteksi liza kufumana inkxaso-mali kurhulumente. Umphathiswa wezothutho uMnumzana Fikile Mbalula uthi baqoshelisa imiba ethile nendlela ezakhutshwa ngayo le mali. Esi sibhengezo silandela isigrogriso besenziwe licandelo leteksi ngoLwesibini sokumisa ngqi ilizwe ngelithi liphelelwe ngumonde. On the relief fund issue, the government has been dragging its feet, and our members are losing patience. And I think our members are proposing a shutdown on the 22nd of June if the relief fund is not announced. Umnumzana Mbalula ebethetha kwiziko elikhupha impepha-mvume zokuqhuba eSandton kumantla esixeko saseRhawutini.